fyrir strákan okkar, fyrir stórasta land í heimi, fyrir frost á fróni, fyrir blóm í haga, fyrir fortíð, fyrir framtíð, fyrir Íslendinga, fyrir alla. Reebok Fitness er nýlaust þegar það kemur að heilbrigðum lífstíl. 2,99 á mánuði og engin binding. Skráðu þig strax á reebokfitness.is. Rúnar, þú ertum búin að setja löngu stundum ekkert langt frá okkur í blaðamannastúkunni og hefur svona kannski fengið aðra sýn á þetta en þeir sem eru að sprikla þarna inn á, hvernig er búið að vera að setja, ef að skilgreina að setja undir þessu? Það er bara, við veitum að spila, það er alltaf þannig og hérna, ég meina, já, mín hlutverk, fyrstu þráleikina sem ég byrst úkun, hún ég komin nær á ellinu og hérna, ég færist bara nær mínum draumi að spila stórmóti með landsliðinu og hérna, ég bara tek glaður við því hlutverki. Já, finnst þið vera press á þér, þú náttúrulega ert að koma inn í þennan hóp í svona kjölfar ákveðin á vonbrigða? Nei, mér finnst ekki vera press á mér, það ég get ekki sagt það, alls ekki bara. Hvernig nýtur þetta tækifæri? Bara ef ég fæði einhverja mínútur, þá væri ég bara að gera sem bestu við mínútum og hérna, já, rauninni bara spila minn leik, ekki vera að vera stressaður og svoleiðis. Ef ég nefn því fram, þá bara ef ég samfæri allt gangi vel. Þetta eru nú engir aukvisari fæginu sem þeir eru að fara að spila við nú næstu þrjá leiki. Hefur það einhver áhrif? Það áhrif á mig það minnum? Nei. Jú, það er bara frábært verkefni að takast á við stóra þjóðir í handboltaheiminum og hérna ég meina maður ekki að spila við marga af þessum leikmönnum áður í þýsku deildinni þannig að það er svo sem ekkert nýtt. Þetta er búin að vera svolítið undarleg rússipanaferð. Við erum búin að vera ánægðir og glaðir, súrir og svektir og sárir og vonsvegnir. Hvernig svona finnst þér gangumál að vera og eigum við að vera að svekkja okkur of? Já, það er náttúrulega alltaf sækint að tapa, það vill enginn tapa og hérna við erum múin að spila lönguköflum mjög góðan handbolta og eins og það hefur komið fram og bara vörn og markvarsla ekki vera að kikka inn með samlega góðan sóknarleik og það er bara einhver sem við þurfum að vinna í og ef það dettur í núna þá erum við samferðum að við kjörum gott út í því sem eftir er og hérna og í rauninni bara já, hérna, jú, við erum alltaf bara að tapa en, það verður bara að liða með því Eru þetta svona leikir, það er alltaf að vinna einhvað að tapa? Ég hafði mér sást bara reilin, þetta var allt mjög jafnir leikir og hérna, liðin að skiptast á vera í fórustu tapa niður fórustu á síðustu sekundunum og já, en meina það verður alveg að sama teiningunum held ég í millireilum. Hvaða tilfinningu hefur þú fyrir þessu? Hvað gerir þið í þessu millireilu? Bara gera betur gera betur en við höfum gert hingað til, ég held að það sé númer 1, 2 og 3 Það er að ná börninni og markvörslunni upp aftur og við erum með hæfileikana í það, engin spurning og menna, það eru frábæri varnarmenn í liðinu sem hafa sýnt oft á tíma, þeir eru í algjörum sérflokki og menna, Bjöggi hefur í gegnum tíðina verið að verja bara frábærlega vel og menna, það er bara helst í hendur góð markvörsla og góð vörn og minnum leiðu vörningi í grein og þá hefði Bjöggi að fara að finna sinn takt, sko. Það er engin spurning. Við erum svolítið að tala ef og leið og þetta gerist. Já, ég er alveg samfélag það. Það er bara þannig. Takk fyrir þetta, gangi vel. Númer 18, Farfisan fíngerða, viðkunnalegi valtarinn, Róbert Gunnarsson! Við kynum stærri og betri verslun á sama stað. Hátækni. Framtíðin hjá okkur.